Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Läänemaa kirikud ja saate külalisteks on Läänemaa kiriku õpetajad ja koguduse juhatuse esimehed. Ja nüüd räägime Hanila kirikust. Me oleme nüüd ühes minu hinnangul Lõuna-Läänemaa kõige uhkemas kirikus. Tegemist on Hanila Pauluse kirikuga, mis on ehitatud kusagil 1280. aastatel. Kui vaadata selliseid võimujaotuse piire, siis see kirik asub Saare Lääne piiskopkonna alal ja on olnud Saare Lääne piiskopi kirik. Siit mõni kilomeeter eemal Karusel on Karuse kirik, tema oli siis Saksa ordu kirik. Enamasti maale nii uhkeid kirikuid ei ehitatud. Kui siia kirikusse sisse astuda, siis võib tekkida tunne, et sa oled kusagile linna kirikusse juhtunud. Ja võibki küsida, et aga miks siis 13. sajandi lõpuks peeti vajalikuks siia, võiks öelda nurgatagusesse kolkasse ehitada selline uhke kirik. Põhjus väga lihtne, nagu ma ütlesin, tegemist on selliste võimude piirijoonega, ühel pool Saare-Lääne piiskopi võimkond ja teisel pool ordu võimkond. Ja sellise nagu piirimärgina või võimumärgina pidi see kirik väga uhke ja suur saama. See kirik on õnnelik kirik selles mõttes ka, et ta on säilinud, vaatamata väga keerulisele ajale, on säilinud siiski imetlusväärselt hästi. Kui seda kirikut siin hakati taas restaureerima 1990. aastate alguses, siis see pilt oli ääretult kurb. 1970. aastat alguses see kogudus suleti, kirik pandi nii-öelda kinni, kiriku sisustus viidi siit ära, pingistik viidi ära Haapsalusse ja võeti kasutusele Jaani kirikus, orel võeti osadeks lahti ja viidi kultuurimaja nii-öelda hoiule, et see seal säiliks. Muidugi juhtus hoopis vastupidi. Orelist on säilinud praeguseks ainult umbes 70% ja kahjuks praegusel hetkel siin kirikus ajaloolist orelit, mis siia on ehitatud, me kuulda ei saa. Samuti viidi ära altarisein, samuti viidi ära kantsli detailid, samuti võeti koost lahti lühtrid viidi ära. Kohalikud teadjad räägivad, et oli aegu, kus selle kiriku uksed olidki täiesti lukust lahti. Iga üks, kes arvas heaks siia sisse astuda, võis siia tulla, siin teha, mis ta tahab. Ja kui 90. aastate alguses seda kirikut hakati taas restaureerima, siis see pilt oli väga kurb. Katus oli läbi lasknud, aknad olid kätki, vihm oli sisse sadanud nii, et laud põrand oli täiesti mäda. Ja aknaid ees ei olnud, katus oli, vilets, kirik oli seest tühi. Nii et kui siin hakati 90. aastat alguses seda restaureerima, siis alustati kõigepealt selle mädanenud põranda välja lõhkumisega ja siis selle nii-öelda põranda all oleva täite pinnase välja vedamisega. Nii et umbes paarkümmend aastat oli see kirik minu teada ainus Eesti kirik, mis oli liivapõrandaga või siis muldpõrandaga, päris eksootiline. Praeguseks hetkeks on see kirik läbinud just nagu võiks öelda muinasjutulise uuenemise või taassünni. Tagasi on toodud kiriku altari sein, tagasi on toodud kiriku kantsli detailid, põrand on kirikusse alla saanud. Kui siin oli kunagi puidust põrand, siis praegusel hetkel on siia saanud maha paekivist, vabandust ikkagi tolomiidist põrand. Ajaloolised pingid on tagasi toodud Haapsalust Jaani kirikust, ainult mida ei ole, see on orel. Aga kui nüüd rääkida natukene kaugemast ajaloost,
siis selle kiriku lugu on ääretult põnev ja ääretult rikas. Kõigepealt, kui vaatame siin kooriruumi lõunaseina, siis me näeme siin lõunaseinas väikest akent. Ja ma armastan ikka küsida külastajate käest, et mis aken see selline võiks olla. Ega vist ühes kirikus Eestis ma tean veel, aga ei tule praegu meelda, kus selline aken on. Küsida võiks, et mis aken see siis selline väike on. Ja inimesed jäävad üsna hätta, ega nad ei oska pakkuda. Tegemist võib olla siis sellise aknaga, kust said sisse vaadata need inimesed, kes olid kas kirikust mööda käimas, palverändurid, ja vaadata sellest aknast altarile, vaadata siis ka akna teises seinas, põhjaseinas olevasse orva, kus ilmselt oli pandud välja Kristuse ihu, nii et kui inimene ei saanud kirikusse sisse, oli ta siis palverändur, kes mingil põhjusel sattus suletud uste taha, või oli ta selline inimene, kes ei tohtinud kirikusse tulla sisse, kas ta oli siis osadusest välja arvatud või oli haige, siis ta sai oma hingeädadele abi vaadates siit aknast, kas siis siin põhjaseinas asuvasse orva ja vaadates Kristuse ihu või siis vaadates altarile. Edasi siin põhjaseinas me näeme ühte ilmatuma uhket vapepitaafi. Tegemist on siis kahe parunite või kahe aadli suguvõsa. Ükskülide ja roosenite suguvõsa ühendamise puhul valmistatud vapepitaafiga. Ühendamine see tähendas siis abiellumist. See vapp oma uhkes väljanägemises ei ole kunagi restaureeritud. Ta on selline, nagu ta kunagi valmistati. Seal peal näete te kulda, see ei ole mitte kollane värv, vaid see on kuld. Ja kuidas ta siis säilis läbi kogu nende keeruliste aastate? Lugu oli nõnda, et kui 1905. aastal siin tsaari riigis olukord äreväks läks, tekkisid mässamised ja märatsemised, hakkasid levima enamlikud meeleolud, siis kohalikud talupojad hakkasid ka ütlema, et kuidas selline mõisnike vapp siin seina peal meil siis saab olla. Ja kohalik kirikuõpetaja, kes oli siis ühtlasi ka Karuse kirikuõpetajaks, võttis selle vapi ja viis Karusele siis sealses kirikumõises olnud väikesesse ajaloomuuseumisse, pani seal nii-öelda välja vaatamiseks. Ja kui ajad veelgi segasemaks läksid ja ühed okkupatsioonid tulid ja teised läksid, siis keegi kaastundlik talumees võttis selle vapi ja viis omale laka peale ja pistis selle einte alla. Ja seal see vap siis sai rahulikult olla, keerulised ajad üle elada. Siis ta võeti sealt ühel hetkel välja ja jõudis Lihula keskkooli ajalonurka kui selline oma moodi klassivõitluse eksponaat. Aeg läks edasi, tulid 90. aastat ja siin lähedal kunagises koolimajas, Hanile koolimajas, loodi Hanile muuseum. Siis sealt Lihula keskkooli ajaloonurgast rändas see kohaliku siia Anila muuseumisse eksponaadiks, aga kuna tegemist on päris suurte mõõtmetega eksponaadiga, siis sai ta sealt ikkagi ära toodud, tal ei olnud seal ruumi ja sai ta toodud tagasi nii öelda oma ajaloolisse koju. See on mõnes mõttes selline ilus muinasjutuline lugu, nagu terve selle kiriku lugu on. Mis siis veel? Selle kiriku ajaloos peitub ka üks väga huvitav seik. Kui me oleme harjunud mõtlema Haapsalu lossikirikust, siis seal räägime valgest daamist ja sisse müüritud inimesest.
siis siin kirikus on oma sisse müüritud inimene ka olemas või see lugu ka olemas. Nimelt möödunud sajandi alguses olid kohalikud talumehed tegemas õpetaja ülesandel selliseid pisemaid remonttöid siin kirikus. Ja on siis kirjas nõnda, et papi kõnetooli tagant varises krohv maha ja krohvi tagant tuli välja tühimik või selline orv, kust omakorda tuli välja üks skelett. See oli päris sensatsiooniline leid ja kui õpetaja hakkas siis uurima, et millega tegemist on, siis ta leidis vanadest visitatsiooniprotokollidest, vististi kui ma nüüd mälu ei peta, siis rootsiaegsetest visitatsiooniprotokollidest sellise märkme, et siia kirikusse on sisse müüritud üks kohalik talupoeg. Ja mis siis juhtus või mis siis toimus? Nimelt see talupoeg oli teinud patu. Aga tema isiklik patu tunnetus oli niivõrd tugev ja niivõrd intensiivne, et talle just kui ei piisanud sellest preestri pattude andeksandmisest või andeksandmise kuulutusest, vaid ta tundis, et ta ei saa muidu oma patust lahti, kui ta peab laskma ennast müürida nii-öelda kahetsuse märgiks siia kirikusse, et siin kirikus, kus kogudus käib ja palvetab, siin ta on just nagu lakkamatute palvete keskpunktis, kus jagatakse ka Kristuse ihu ja ainult sellisel moel, kui tema patune ihu jääb siia, siis on temal võimalik oma patust lahti saada. Ja ta müüritigi siia sisse. Talle pandi ka väikene veetopsikene, et ta võiks siis seal juua veel oma viimased tunnid ja järgi mõelda oma elu ja saatuse üle. Ja nii see inimese elu siis on. See muidugi meid peaks ka mõtlema panema, et kuidas meie patutunnetusega lood on. Ja kui inimese selline patutunnetus nii intensiivne on, siis see on väga mõtlema panev meie aja jaoks ka. See hauakivi, mis sa siin seina peal praegu näeme, see ei ole oma ajaloolises kohas. Esiteks loomulikult hauakivi peaks olema põrandal maas, mille all on siis hauakamber. Siin me näeme teda seina peale panduna hoopis tükkis. Tegemist on ükskülide suguvõsa hauakiviga ja see on algselt asunud Haapsalu toomkirikus. 19. sajandi teises pooles oli Haapsalu toomkirik varemetes ja ükskülide suguvõsa haud, mis seal kirikus asus, nad kartsid, et see hauaplaat saab hukka, et ta lõhutakse ära selleks, et rüüstata seda hauda või et siis näiteks sisse kukkuvad laed või midagi kukub sinna peale, et ta saab puruks. Nad selle hauaplaadi, hauakivi päästmiseks võtsid selle Haapsalust ja tõid siia. Ja ta on üks... ma julgen öelda, üks paremini loetavad või paremini vaadeldavaid hauaplaate Eestis üleüldsegi. Ilmselt sellepärast, et ta on seina peale pandud. Mõnes mõttes on see muidugi ka kurb lugu, et kui me mõtleme, mis oli nende hauaplaatide mõte algselt, miks nad siis on praegu nii halvasti loetavad või me ei näe, mis seal peal on, siis mõte oli ju see, et kui kogudus tuleb ja läheb armulauale ja tuleb seal tagasi ja kõnnib üle nende hauaplaatide, siis nad oma jalgadega kulutavad kogu aeg seda hauaplaadi pinda ja mida kulunum on selle hauaplaadi pind, seda rohkem just kui on seal all puhkavad inimesed oma patudele lunastust saanud või kergendust saanud, siin me võime öelda, et näete, hauaplaat on täiesti hästi loetav ja ta ei ole ka oma algses kohas, nii et küsida võib, kuidas on siis nende inimeste hingekalud, kes seal all puhkasid. Aga seda ei oska meie öelda, see on juba nende ja Kristuse vaheline teema.